Arratsaldeon. Egunero bezala eskerrik asko poetak maiatzean egoteagatik, gurekin egoteagatik. Poesiak zabaltzen ditu bere hegoak egunero Gasteizen zehar eta Araban zehar. Mila esker gurekin egoteagatik. Buenas tardes y como todos los días, pues muchísimas gracias por hacer entre todos y entre todas que la poesía extienda sus alas tanto en Vitoria-Gasteiz como en Álava, porque hoy mismo están en Amurrio también poetas que han venido al encuentro que sabéis que hubo el fin de semana. Ayer estuvieron en La Guardia y que Poetas en Mayo está en todos los pueblos, que aquí a veces solo pensamos en lo que está ocurriendo en Vitoria, pero que sepamos que está ocurriendo lo mismo en todo Álava. Y hoy tenemos a Juan Carlos Mestre y a Cuco Pérez. El año pasado lo tuvimos porque, como sabéis, el festival se mantuvo de forma online y Juan Carlos Mestre pues, tuvo la generosidad de grabar un vídeo, de mandarlo y estuvo colgado en las redes. Es un placer este año que las pantallitas hayan desaparecido y que lo podamos tener de forma presencial. ¿Qué decir de Juan Carlos Mestre? Pues que es poeta, grabador, ensayista, que tiene más de 20 obras publicadas, que ha sido Premio Castilla y León de las Letras al conjunto de su obra, que ha recibido numerosos premios, entre otros el Adonais de Poesía, Jaime Gil de Viedma, Jaén de Poesía, Premio Nacional de Poesía, Premio de la Crítica de Poesía Castellana y así y más. Acompañado viene hoy de Cuco Pérez, nacido en Segovia. No he dicho que, porque a veces me he despistado de dónde es Juan Carlos Mestre, que viene. Él es de Villafranca del Bierzo. Cuco Pérez, pues nacido en Segovia, se inicia en el mundo musical con el acordeón, instrumento del que es autodidacta. Ha formado parte de grupos emblemáticos del panorama musical español, como por ejemplo Nuestro Pequeño Mundo, Celtas Cortos, colaborador habitual de artistas como Amancio Prada, Joaquín Cortés, Luz Casal, Rosana, y en la actualidad trabaja en la composición de música para documentales, para teatro, para cine. Y fijaros, tiene una colección de acordeones cercana a 300 piezas. Una de las más importantes de Europa. Y se exhibe parcialmente en el monasterio de Silos. Ya tenéis prevista una excursión para ir a conocer algunos de los acordeones de Cuco. Y siguiendo con Juan Carlos Mestre, hay un texto de Antonio Pereira que voy a tomar prestado para seguir hablando de él. Dice: grabar. ¿Qué graba este grabador nombrado Juan Carlos Mestre? O verbo que dice arte de señales mediante la incisión. Grabar, que es pulsar plumas labradoras hacia lo hueco perdurable. Grabar y representar, y quedarse vigilante de la mordedura ácida sobre la lámina. Inscribir, estampar, dejar fijo en nuestro ánimo un sentimiento, un recuerdo que temblará como el ala de un pájaro aterecido. Grabar. ¿Y qué sueños llevará grabados en su corazón, siempre adolescente, este creador que amamos y nos ama, Juan Carlos Mestre, grabador en el metal, en el humo, en los pañuelos que se alejan, en el pequeño tren de su pañuelo? Hoy tenemos a Juan Carlos Mestre acompañado de Cuco Pérez, que nos quedarán grabados en nuestro corazón. Eskerrik asko eta aurrera.
Esto sucede ante la hora izquierda en que mi vida, violenta juventud contra el poder de un príncipe, llama jauría a la verdad y belleza a los puentes derrumbados. Llama flor del frío a la tumba de los náufragos, astrolabio muerto a la nieve de los locos. Hornea un talco negro el hambre de la muerte, la edad de los sentidos, el obstinado aliento de la cansada luz de octubre en el baúl de abejas. Con guantes de forense, sale la noche verde de su estuche y la tempestad retumba por el otoño roto de las ánforas. No conozco otra conciencia que la oscuridad translúcida, la sábana de vidrio sobre la que la infernal razón se acuesta, vivos separados del rumbo de las cosas. Hablo el miedo de un heredero alzado contra el funesto monarca de las ciénagas. Le dije, las sillas se hacen insoportables cuando están vacías. Sobre todo, me dijo, después de los entierros. Sobre todo, después de los casamientos, cuando se van los invitados. Tienes razón, le dije. Un martillo es un hermetismo en mangas de camisa que entra en la sala de lecturas dando voces, dispuesto a abrir lo que sea. No es para tanto, me dijo. Ningún libro abre lo suficiente la boca para implicarse en una investigación policial. No te creas, le dije. Se han dado casos en Francia y al sur de la Polonia ocupada. Pero no aquí, donde la cobardía y las gabardinas abarrotan los percheros en cuanto caen 2 gotas. Los poemas se han convertido en escaparates de los almacenes de moda. Yo hice una mueca. Él me miró como quien no quiere la cosa, pero pretende decir: ¡te he atrapado, mandante! ¿Creías que bastaba con quitarte la camisa de fuerza e irte a robar gallinas entre los escombros del público? No, le dije, ni se me hubiera ocurrido. Las lágrimas me han vuelto mediocre. Y el prestigio de los textos dramáticos ha desencajado la burla de los autómatas obligados a trabajar en el elenco de los asuntos humanos. Bueno, me dijo él. Los sacos están ahí. Empieza a transportarlos cuando quieras. No sé si podré, le dije. Me respondió: eso es asunto tuyo. Ya, pero ¿cómo voy a poder hacerlo yo solo? A mí no me vengas con esas. ¿Qué iba a decirle? No me tocaba más que callar. El camino a la infancia era largo.
y cuanto antes comenzara, mejor, pensé para mis adentros. Ya la doctrina del academicismo había hecho en mí estragos mentales, y las monjas, embarazadas con información divina, me ofrecían un puesto en su fábrica. Me dijo: las conveniencias están reñidas con lo buenamente, así que allá tú. No entiendo lo que quieres decirme. No te lo voy a repetir. Para un actor fracasar es terminar en el carromato de un circo, junto a la jaula de las cebras, en el mejor de los casos. ¿Ahora me entiendes? No del todo, le dije. Me siento un apóstata, atravesando un paisaje de sillas vacías. Comienza cuando quieras, dijo él. Bueno, dije yo, en el circo. En el circo no importa tanto el maquillaje exagerado. Haz lo que quieras, me respondió. Careces de sentido común y de amor propio. Eso es verdad, respondí. Bienaventurado el que a los 40 años aún no ha conocido la recompensa y llama virtud al cordón de un zapato. El hombre sin convicción, que tumbado en la hierba se pasa el día durmiendo y discute sobre el esfuerzo con los altamontes. Bienaventurado el que soporta el préstamo de la verdad, el excavado en piedra y el que construido en paja es alternativamente señor de la nada y rey de un solo vasallo. Bienaventurado tú, que sin llamarte Juan, no eres otro que Juan el explícito, el padre del aire, cuyos hijos heredarán los molinillos de viento. Bienaventurado el que ha pasado la noche con insignificancia, porque embellecido por la privación será de él alguna vez la ausencia. El que es vecino de dos bocas, el de la voz menuda al que le falta un diente, el hombre sin pretexto que tuvo un asno, una boina, un chivo. Bienaventurado el que ante el argumento de la pólvora tuerce su hocico de linterna y habla alto, el que paga su aullido con la vida, el que en un instante es articulación de lobo y árbol de rodillas. Bienaventurado el pájaro, cuyo canto despierta el corazón de una madre en las ramas de la tristeza. Bienaventurado el manco y su violín de oxígeno, la abeja del azúcar
que liba la corteza de los licores blancos. Bienaventurado el viajero que vaga en lo concéntrico y traduce el límite, la fertilidad del sacrificio, la teología de las medallas de la luna. Bienaventurado el que migra al borde de su amor, porque de él será la extraña fruta del animal del sábado. Bienaventurado el esqueleto de Rimbaud y su pájaro influyente, único héroe en el festín del cráneo. Bienaventurado el que ante la alusión de los espejos se vuelve pensativo y amablemente azul sus lágrimas ignora. Bienaventurado lo inmortal del muerto, la excusa del sombrero y su valido, el repentinamente desahuciado en el paladar de tablas de la muerte. Bienaventurada la golondrina de madera que le nace al niño antes de conocer el sexo. Bienaventurado el aire de la soledad del péndulo, el manso bajo el sol y la virtud del ciego, la esponja que da de cantar su lluvia a la garganta. Bienaventurado el que apoyado en su bastón está toda la noche ahí y es piedra de la edad, es piedra de la luz, los dos ojos del pájaro en el collar del cero. Bienaventurado, bienaventurado el astro que ignora su caballo y ha cerrado el párpado, la agria lepra que arde en las arterias, la sal del paraíso. Bienaventurado, bienaventurado el que condensa lutos negros, porque de él será la última soga del relámpago, el primer peldaño en la escalera del descendimiento. Esta palabra no ha sido pronunciada contra los dioses. Esta palabra y la sombra de esta palabra han sido pronunciadas ante el vacío para una multitud que no existe. Cuando la muerte acabe, la raíz de esta palabra y la hoja de esta palabra arderán en un bosque que otro fuego consume. Lo que fue amado como cuerpo, lo escrito en la docilidad del árbol único, será consolación en un paisaje lejano. Como la inmóvil mirada del pájaro ante la ballesta, así la palabra y la sombra de esa palabra aguardan su permanencia
más allá de la revelación de la muerte. Solo el aire, únicamente lo que del aire al aire mismo transmitimos como testamento de lo nombrado, permanecerá de nosotros. La luz, la materia de esta palabra y el ruido de la sombra de esta palabra. El poeta, barba de maíz roedor de los sembrados. El poeta, bobina sin hilo de las cometas. El que bajo los párpados del lino del verano es la voz ronca del vendedor ambulante. La mirada del viento que seca la tierra mojada. Lo que el poeta dice, lo que dice el poeta la adivina, al solitario de boina gris, al que oyó sus palabras como relato de un robo. El poeta, vidrio de los cuatro colores de la atmósfera, el poeta oscuro, llave de las alacenas, el que está sentado a la diestra del padre, junto al jugador de baraja que lee la fortuna, el que le dice a la muerte, oye muerte, y se acuesta con ella. Lo que dice el poeta, lo que el poeta dice al que se creyó dueño de algo, propietario del reflejo de algo, amo de la discordia de algo. El que deambula de noche por los cercados, el poeta, amigo de las hormigas, que construye una casa de harina, el que guarda en su artesa cuero de tambor y pan nublado del sábado, el poeta, cera amarilla de las iglesias, que baila con el agua de las pecadoras, el poeta barco de papel que duerme con la muchacha sin labios. Sus manos escriben el rótulo de las mercerías, saludan en la iglesia al dueño del alambique, el que se llama niebla, pelirrojo, crepúsculo, el que no sabe a quién besarán ahora los ojos de triste boca de nuez, el que silba como el pájaro de las colinas, el hijo del panadero que conversa con el martín pescador. Lo que el poeta dice, lo que dice el poeta a la muchacha con calcetines blancos y pequeños ojos de colibrí, el viejo pastor comensal del otoño, el poeta ruido de las semillas, carpintero del arca de los animales, el delirante bajo el filamento de las bombillas, para el que aún tiene sentido el seguir dándole vueltas, el que vive en la patria de una mujer desnuda, el hijo de la locura que llora médula de caballo sumergido en el humo de su choza de adobe, el que vino a barnizar con leche la jaula de los cantos, aquel cuya peonza ha rodado, cuya cabeza ha rodado como una peonza por la tarima de los burdeles y ha recorrido todos los templos pidiéndole favores al crucificado, el consentido por el vínculo de las dulcidoras, el que padece una enfermedad inmortal,
y levita en los parques tumbado de espaldas. El poeta que cruza en ambulancia los campos de girasoles. El poeta, ángel de los pesebres, brizna de los acantilados. El reloj de lluvia de las epidemias, vapor de los harapos hervidos contra la peste. El que ha hipotecado la hacienda de varias generaciones y ahora es el ánima de un bolchevique embriagado de vodka. El patriarca que abrió una tienda de ultramarinos y compra por 4 centavos un ramito de sífilis. El que conoce el comercio de especias y el tráfico de resinas. El compadre de los anarquistas con su escarabajo negro ante el eclipse de mar. El que rodeado de profecías y pájaros vive en las manos de un artista. El que tiene dedos de trébol y semillas y cerillas. Aquel cuyas cenizas alimentarán las carnes de los estanques. Recorrimos los suburbios, anduvimos juntos entre la maleza, dormimos en los cobertizos. Lo que el poeta dice, lo que dice el poeta a la divina, al bisabuelo judío que dormía en la comuna y aún vaga con su barba blanca por ahí, proclamando su consigna a las abejas. Las estrellas para quien las trabaja.